He toa i a ia e haka ana, he toa hoki a Damon Heke i roto i tana whawhai ki te mate pukupuku tae noa atu ki te mutunga. Nō te Rā Mere i mate ai a Heke, 42 ngā tau. I haria tana tūpāpaku ki Manurewa Marae i te ata nei, hei tangi mā te marea i aroha nui ki a ia, i waenganui i te makiu a Te Ōkiwa McLean. Tutū ana te haka o Tānerore i te taunga o te manu huia ki tōna kōhanga. Koia te marae o Manurewa, ko te Manurewa o te marae o Manurewa koia. E pouri ana te rangakau pāna ki tana, tana mate, erangi, e moe nei ki tana kōrero ki te smashy, keep on fighting. He kaihaka tūturu o te waka huia, Ā, nō ngā tau tata nei, ko ia me tana makau a Kelly ngā pouako i te kapa haka o Te Tai Tonga, me te huhua noa rā o ngā kaupapa hapori o Tāmaki ki te Tonga. Ka tae mai ki tēnei wā, e haere nei a Te Tai Tonga ki te tautoko nā kaupapa koroneihana. Iāinei, ko te koroneihana o tō tātou Kīngi Māori, Te Kīngi o te motu a Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero te tuawhetū. Ko te haka te parāoa me te pata mō tōna whānau. Kua tae rā anō ia ki Kōtiranga tū ai ki te ahurei o te Edinburgh Tattoo i te tau 2015. Kua whakatō tērā kākano ki, ki roto i ana, ana tamariki, a rāua tamariki, nā, kua whai wāhi anō rāua ki te tipi haere. Ki te tipi haere, ki te rapu i tētahi oranga, ā, I te wā o te kura, ka meinga te tangata, kāre e taea. Nā, kāre e taea. Koina, koina te kī o ngā kaiako, kāre e taea. Engari, tēnei, anei te tauira. Kāore i tino roa i muri mai ka pā te weriweri mate pukupuku ki a ia, nāwai ka wetekina katoatia ngā here i te tau 2016. Heoi nō tēnei tau tonu ka waihape mai te ngārara nei ki te patu i a ia. Kāore ia i paku whakamā, i tino tuwhera tōna ngākau ki te whakaatu i tana huarahi mā te kōtui papori, hua ake ana ko hashtag smashedit me hashtag DamonNationTransformation. I tano ai ia te ihi, te wehi, te tapu o te kaupapa nei. I runga tana whakaaturana, kei reira ana te whakapakari tonu i a ia, kei te whakapakari a ia tōna tinana, i tōna wairua, i tōna hinengaro. Koira tētahi nā āhuatana i ranohia i te whānui o te motu nei, i runga i a Pukamatara. Ka mahue mai ko tana makau a Kelly me ā rāua tamariki tokorima, ka mutu hei te Rāapa whakahokia atu ai a Heke ki tōna ūkaipō ki Te Awahou kia Ngāti Rangiwewehi, ki reira tanumia ai a Te Rāpare. Te Okiwa McLean, Te Karere.